Шэнэ жэлэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай харагшад! 2025 онмнай дүүрэхэ тээшээ болобо. Сонхонуудта гэрэлнүүд гэрэлтэнхэй, мандарин, хасуури ногоондой үнэр агаараар дүүрэн анхилна. Эгээл иимэ һайхан шэдитэ сагта бидэн таанартаа хандаха һанаатайбди. Эдэ бүхы һарануудта, долоон хоногуудта бидэнтэйгээ байһан хүндэтэ манай харагшад. Таанар ганса манай харагшад бэшэт. Таанад дэлгэсэй нүгөө талада манай энэрхы сэдьхэлтэй нүхэд, манай эгээл анхаралтай шүүмжэлэгшэд, эгээл үнэн сэхэ дэмжэгшэд гээшэт. Сугтаа үнгэргэһэн үдэшэ бүхэнэйтнай түлөө, һонирхолтой нюдэнэйтнай түлөө, манай хөөрөөнүүдтэ харюусаһан зүрхэнэйтнай түлөө баяртай байнабди. Танай амидаралай, гэрэй аятай байдалай нэгэ хуби болоходоо бидэ баяртайбди. Энэ жэл бидэндэ уулзалгануудаар гайхалтай баян байгаа. Бидэ Зэдэ, Сэлэнгэ, Хяагта нютагуудай олон янзын гайхалтай айлшадтай харилсаһан гээшэбди. Ямаршье мэргэжэлтэй, элдэб һонирхолтой хүнүүд манай студидэ айлшалаа. Эмшэд болон фермернүүд, багшанар болон уран зураашад, тамиршад болон ёһо заншалаа сахигшад. Хүн бүхэн өөрын онсо сэдьхэлэй түүхэ асарһан байгаа. Эдэ хөөрөөнүүдэй ашаар бидэ таанадтай хамта түрэл дайдаяа шэнэ талаһаань нээһэн байнабди. Мүнөөдэрэймнай шэнэ жэлээ дамжуулга хадаа телесубагаймнай мэргэжэлтэн, SMM-специалист Олеся Нанзатова болоно. Айлшантайгаа танилсая. Сайн байна, Олеся. Сайн байна. Зэ, эгээ түрүүн манай дамжуулгын заншалаар шамтайгаа танилсая. Би Олеся гэжэ нэрэтэйб, 20 наһатайб, Зэдын аймагай Доодо Бургалтайн. Мүнөө Буряад уласай багшанарай колледжын дүрбэдэхи курсын оюутан, Буряад ТВ-дэ SMM мэргэжэлтэн. Мүнөө хадаа удангүй шэнэ 2026 онмнай буужа ерэхэнь. Тээ танай гэр бүлэдэ, шинии бага наһандашье ямар ехэ һонин, һонирхолтой, мүнөө зүрхэ сэдьхэлдэшье нэгэ хадагалаатай гэхэ гү даа, заншал байһан тухайгаа бидэнтэйгээ хубаалсахашни гү? Тиихэ. Би заахан байхадаа айдастай шэнэ жэл ерэхэдэнь хүлеэдэг байгааб, дуратай байгааб заахан байхадаа. Тиигээд юу лэ, декабриин 1 эхилхэдэ, саһа унахада, хүйтэ ерэхэдэ, хасууриие гаргажа, эжы абатайгаа гоёожо, юу, гоё нааданхануудые гаргажа уулгадаг байгаабди. Тиигээд юу лэ, бүхы һараа хүлеэдэг байгааб шэнэ жэл ерэхэнь. А ямар хасуури табидаг байгаа? Манай студидэ энэ дэлгүүрһээ абаһан гэжэ хэлээ, хасуури байна. Харин хүдөө нютагуудаар ехэнхинь ой орожо, сабшаад асардаг заншалтай байгаа. Танайхин ямар заншалтай байһан байгааб? Минии һанахада, заахан байхадам дэлгүүрһээ абаһан хасуури байгаа. Нааданханууд тухай ши хөөрэһэн байна гээшэ. Ямар нааданханууд? Минии һанахада, нааданхануудынь хуушан урданай нааданханууд байдаг юм һэн, шэлэн. Иигээд халта гэшхэжэ шоол тэсэршэхэ, халта шангаар барижа шоол тэсэршэхэ, тэрээнээ аргааханаар гоёор уулгаханаад тэсэлжэхэгүйн түлөө. Тэрэтнай хуушан гэхэдээ, эжы абынтнай одоол ёһотой хадагалаатай нааданханууд байгаа ёһотой, тэрэтнай хаанаһаа гаргадаг байгаа, ямар абдар соотнай хадагалаатай байдаг байгаа юм тэрэтнай? Минии һанахада, эмгэй үбгөөгэйм нааданханууд байһан байгаа. Тиигээд саанаһаа хадалхадаа минии эжы аба өөһэндөө орхёод, тэрээнээ ходо нюугаад, жэл болгон гаргадаг байгаа. Вот шинии гээд мүнөө хөөрэжэ байхада хуушан нааданханууд тухай, минии һанаа бодолдо баһал өөрым гээд нэгэ хүдөөдөө байхадаа, бага наһандаа тэндээ би үнгэргэһэн байгааб, тэрэ нааданханууд тухай баһал һанагдаад байха юм. Юуб гэхэдэ, һургуулида һуража байхадаа, энэ, тиихэдэ дэлгүүр юумээр олон тэрэ хасууриин баярай үдэртэ зорюулһан юунүүд, хубтаһа хуунар байхагүй байгаа гү даа. Бидэншье өөһэдөө хуу гараараа тэрэнээ бэлсээд, нюдэнэйнгээ шэлэнүүдые баһал гараараа хуу бүтээдэг байһан байгаабди. Тэрэ нааданхануудые абаад, бултан бидэншье нэгэ алха юумэ абаад, тэсэлхэдээ, гэшхэлхэдэ, жижэхэн болгоод, тиигээд клей, сабуу юумэ абаад, тэрэнээ няагаад, тиигээд гоёхон нюдэнэй шэл бидэн бүтээдэг һэмди. Танай үедэ тиимэ арайшье саг байгаагүй. Байгаагүй даа, ёһотой, тиимэ гү? Дэлгүүрһээ хуу абаһан. Дэлгүүрһээ хуу абаһан. А дэлгүүрһээ абахадаа ямар хубтаһа, ши хэн болодог байгаа һургуулиингаа ёлко хасууриин наадануудта, баярай үдэрнүүдтэ? Жэл болгон ёлкодо ошоходом, минии эжы аба ходо платьенуудые абадаг байгаа. Тиигээд юу лэ, жэл болгон платьенуудые үмсөөд ябадаг һэм. А платьенууд дээгүүрээ тэрэ урдандаа снежинкэнүүдые эжы абамнай бидэндээ хайшалжа аалаа үгы юм һэн. Мишура юумээр гоёодог, тиигээд платье дээрэм үшөө ямар, үшөө юумэнүүдые оёхо, дээрэһээнь гоёохо, малгай юумэ хэхэ. Тиигээд гоёодог байгаа. Гоёодог байгаа. Зэ, тиигээд нэгэ 31-эй декабрь ойртоо гэжэ хэлээл даа, гэртэтнай ямар заншалтай байгааб, ямар эдеэ хоол бэлдэдэг байгааб? Бидэн жэл болгон үбэл, ну, хүйтэрэхэдэ үүсэ гаргадаг жэл болгон. Тэгээд үүсэ гаргахадаа өөрынгөө мяхаараа бууза хээд, бууза шанаад, тэгээд бидэн, би ажаатайгаа эжыдээ хуу туһалдаг байгааб, мүнөөшье болотороо туһалдагб, тэгээд юулээ бултадаа тэгээд бэлдэдэг байгаабди. Салат юумэ бэлдэдэг гүт? Бэлдэдэг байгааб, тэгээд. Салат. Эгээл дуратай салат, эгээл дуратай ундаашни ямар байгаа юм? Би бүхы юумэндэ дуратай, бүхы байһан юумэндэ. Намда тиимэшье нэгэ дуратай юумэ байгаагүй, би бүхы юумэндэ дуратай, бүхы байһан юумэндэ. Зэ, тэгээд 31-эй гээд 12, шэнын 12 саг болоходол бой курантов гэжэ хүн бүхэн хүлеэдэг заншалтай юм бии. Ши заахан байхадаа хүлеэдэг байгаат тиимэ юм? Би заахан байхадаа ажаатайгаа хүлеэдэг байгааб. 12 болоогүй һаань, хоюулаа хубсалшоод, хубсаһаа үмсэшөөд, хэзээ 12 болохо юм гэжэ хүлеэжэ байдаг һэм. Тэгээд 12 болоходо телевизорээ хараад, тэгээд газаа гараад, юугээ харадаг байгаабди. Салютаа харадаг байгааб. Салют табидаг байгаат. За, бидэншье баһал тэрэ залуу үетэндөө, залуу наһандаа гэхэ юм гү даа, тэрэ баһал энэ 12 сагаа хүлеэгээд лэ, тэгээд лэ шампанска онгойлгохо, тэрэ хоорондоо тэгээд лэ өөрынгөө һанаа сэдьхэлээ нүгөө жэл тэрэ бүтэхэ юм түлөө бидэн саарһан дээрэ бэшэхэ тиимэ заншалтай байһан байна. Тэрэ нэгэ галдахаш, галдажа ерээд, тэрэ нэгэ шампанска руугаа хээд, нэгэ ууха гэжэ тиимэ заншал байгаа юм. Танай үетэндэ тиимэ юм ямар заншалтай байһан байгааб? Минии заахан байхада би хаража байдаг һэм, томошуул тиигэжэ байдаг байгаа гэжэ. Намда би ходо һонирхолтой байгааб. Но би тиихэдээрээ заахан байгааб даа, тэгээд минии харадаг байгааб, но һонирхолтой байгаа. Зэ, мүнөө дээрээ шимнай оюутан хүн. Том хүн болоод ябажа байнаш гэжэ хэлэел даа. Тиимэ. Том хүнэй зүрхэ сэдьхэлдэ өөрын нэгэ онсо юу байдаг, хадагалаатай бодолнууд байдаг даа. Тэрэ бодолнуудаа мүнөө жэл бэшэхэ гүш? Энэ жэл мүнөө шэнэ ерэхэ жэлдэ бэшэхэ һанаатай байнаб. Тэгээд шэнэ ерэхэ жэлдэ хуу юумэ бүтээсэй гэжэ. А харин урда жэлнүүдтэ бэшэһэн һанаа бодолнуудшни бэелүүлэгдээ һэн гү? Но нюуса бэшэһэнээ хэлэжэ үгыш даа. Хэды жэлэй саада бэшээ һэм. Тэгээд бэшэжэ бэшээд, бэшэхэнь бэшээд, хуу юумэ хээд, бүтээгээд, юу лэ, юу бэшээгүйб мартажа. Аха, мартаад байна. Һүүлдэнь би һананаб, всё равно саг болоод тэрэнь бүтээ гэжэ, наверное. Тэгээд мүнөө хото городоороо гээд, гудамжануудаараа ябажа байхадаараа гээд, шэнэ жэлнай ойртожо байна даа гэжэ ойлгоноош? Ойлгоно, газаамнайшье гоё байна. Газаамнай гоё, гэрэлнүүд носожо байна, тэгээд. Носожо. Гэртээ хасууряа табяа? Бидэн үшөө хасууряа табяагүйбди, газаагаа юунүүдээ, мүнөө гирлянда гэдэг лэ даа, гирлянда үлгөөбди гэрэй тойроод. Тэгээд хасууряа үшөө табяагүйбди, табиха һанаатай байнабди. Аха. Гээд, но ородоор хэлэхэдэ нэгэ приметы гэжэ хэлэнэд, тиимэ байдаг нэгэ. Но заншалнууд гэжэ хэлэел даа. Ямар үдэрнүүдтэ хасууринуудые табижа болохо, ямар үдэрнүүдтэ хасууринуудые табижа болохогүй, тиимэ юунтэй ши мэдэдэг байгаа, танил байгаа гүш тиимэнүүдые? Бидэн гэртээ тиигэжэ яадаггүй байгаабди. Бидэн саг ерээ бол, юу, һанаатай болоо бол табидаг байгаабди. Юундэ гэжэ хэлэжэ байнаб гэхэдэ, мүнөө нэгэ үе сагнай хубилжа байна гэжэ хэлэел даа. Хүнүүд нэгэ тоонуудаар һонирходог болонхой. Цифрологи гэнэд, нумерологи гэжэ хэлэнэд. Али үгы бол фэншуй гэжэ хэлэдэг гү даа. Тэдэнэй хүнүүдшье зарим хүндэ хаража байгаад, тиимэ үдэр хасууряа табяа бол, танай ерэхэ жэлтнай бүтэн байха, алишье талаараа хэрэг юумэтнай һайн бүтэсэтэй байха гэжэ хэлэдэг. Хэр зэргэ тэрээндэ ши үнэншэдэг? Би мүнөө шэнэ юумэ боложо байһан юм, ну, шэнэ юумэ гаражал байна даа, но юу лэ, нумерологи гэжэ, би тэрэнээр һонирходоггүйб. Өөрынгөө һанаагаар. Һайн үдэр байгаа һаань, өөрөө һанаа табидаг. Минии һанахада, табяа һаань, һайн һанаатайгаараа табиха надо. Муу һанаатай табяа бол, хуу юумэ муу байхал даа. Тиимэ, зүб хэлэжэ байнаш. Тэгээд дахин нэгэ эргээд ерээ танай шинии бага наһа руушье. Ямар һонин арга хэмжээнүүд һургуулида һуража байхадаш үнгэрдэг байгаа юм энэ хасууриин юун дээрэ, баярай үдэрнүүдээр? Юуб гэхэдэ, манай, би өөрөө һургуулида һуража байхадаа, хожомынь багшалжа байхадаа, манай һургуулида, ну, кафе, буфет юм гү даа, тиимэ юумэнүүдые үхибүүд бүтээдэг байгаа юм. Гараараа юумэ гэртээ бэлсээд ерээд, эдеэ, ундаа, хоол юм гү даа бэлсээд, тэдэнээ худалдаха, зараха бэе бэедээ. Тиимэ заншал танай һургуулида, танай нютагта байгаа һэн гү? Минии һургуулида һуража байхадань тиимэ юумэ үгы байгаа һэн. Бидэн һургуулида ерээд, юу лэ, һургуулияа гоёожо байдаг һэмди. Ну, сугтаа бултаа суглараад, зугаатай, хүхюутэй, тэгээд гоёодог байгаа һэм һургуулияа. А тиимэ юумэ хэхэ гэжэ би Сананагүйб. Сананагүйб. А мүнөө оюутан ябахадаш, оюутад яажа шэнэ жэлээ угтадаг? Сугтаа һуража байһан нүхэдтэйгөө тэндээ, колледждо гэнэ гү даа, тэндээ яажа угтахаар һанаатай байна гээшэт? Би түсэб, ну, би үнэн, би түсэб табяагүйб. Тиигээд манай колледж соо юунүүд, гоё мероприятинууд болодог. Шэнэ жэл болохонь гэжэ. Тиигээд би шүлөөгөө ошохо тиишээ. Тиигээд би тэрэ тухай һананаб. Аха. Зэ, тиигээд мүнөө болоходоороо шэнэ үеын хадаа хүн бүхэн утасаа баряад лэ бэе бэеэ амаршалдаг. Харин бидэн урдандаа открыткануудые худалдажа абаад, али гү даа гараараа бэлсээд, амаршалгын бэшэгүүдые почтоор ябуулдаг байгаа һэн, тиимэ заншалтай. Харин мүнөө һүүлэй үедэ хараад үзэхэдэ, баһал тэрэ заншалнай бусажа байна гэжэ хэлэхэдэ алдаа болохогүй. Юуб гэхэдэ, эндэ туристско-информационный центр гэжэ бии юм. Тэндэмнай главный хранитель, тиимэ хүн, почта гэжэ шэнээр бии болонхой, шэнэ открытканууд, шэнэ маягай открытканууд бии болонхой. Хүнүүд тэрэнээ баһа абаад лэ, бэшээд, гараараа почтоор ябуулха заншалаа дахин бии болгоод байна, сэргээгээд байна. Ши тэрээн тухай яажа бодоноб? Тиимэ открыткануудые абаад ябуулха дуратай байна гээшэш? Минии һанахада, наоборот, һайн, гоё, өөрөө бэшээд, үнэн зүрхэнһөө, сэдьхэлһээ бэшэхэдэ гоё. Ямар амаршалгын үгэнүүдтэйгээр ши өөрынгөө нэн түрүүн түрэһэн нютагтаа хандаха һанаатай байнаш? Эжы абадаа, оюутандаа, суг хүдэлдэг нүхэдтөө ямар үгэнүүдээр хандахаар байнаш? Муу юумэ һананагүй, урагшаа ябажал, һайн һанаатай ходол байха, тиигээд үбшэнэгүй, муу юумэ баринагүй, абанагүй, ходол урагшатай байха юм. Олеся, ши энэ бага наһандаа, мүнөөшье болотороо гү даа, энэ жабар үбгэндэ, хүүхэн басаганда этигэдэг байгаа? Би заахан байхадаа жабар үбгэн бии гэжэ һанадаг байгааб ходо. Тиигээд мүнөө томо болоходоо минии дүү хүбүүдтэ хэлэдэг байгааб, юу лэ, тиимэ хүн бии гэжэ, бии гэжэ, ерэхэ гэжэ. А тиигээд заахан байхадаа ши гээд жабар үбгэндэ этигэдэг байхадаа, өөрынгөө һанаа бодолнуудаа гээд хэндэ бэшээд, хайшан гээд ябуулдаг байгаа? Би һанаа бодолнуудаа, бэлэг абаха байбал, шэнэ жэл ерэхэдэ бэлэг абаха байбал, би заахан саарһан дээрэ бэшээд, юу намда хэрэгтэй бэ гэжэ бэшэжэ ерээд, абынгаа малгайнда хишэдэг байгааб, бээлэйндэ нюушадаг байгааб. Абам газаа гарахадаа, үмсэхэдөө хараад, тэрэнээ тиигээд абашадаг байгаа. А урдань би һанадаг байгааб жабар үбгэн бии гэжэ. Тиигээд би һанаандаа ходо бэшэхэ һанаатай байгааб. Ну, жабар үбгэн, тиигээд байхагүй гэжэ мэдээд, абадаа бэшэдэг байгааб. Абаш тиигээд тэрэ бэшэһэн юумэш асаржа үгэдэг байгаа? Ходо асаржа үгэдэг байгаа, тиигээд. Үглөөгүүр босохош, хасуур доро байжа байха гү? Хасуур доро байха, тиигээд тэрэнэй һүүлээр жэл болгоно би бэшэдэг болооб. А хэды наһа болотор бэшэдэг байгаа? Хэдышье, эхин һургуулияа дүүргэтэрээ. Эхин һургуулияа дүүргэтэрээ бэшэдэг байгааб, тиигээд томо болоод һанааб юу лэ. А хэды болоод, нээрээшье жабар үбгэм байхагүй юм даа, абам абажа үгэдэг байгаа юм даа гэжэ мэдэхэдэш, хэр ехэ голхороош тэрээндээ? Ехэшье голхороогүйб, ехэшье голхороогүйб, тиигээд мэдээд, тэрэнэй һүүлээр минии харахадам сонхон дээрэм гоё гоё зурагууд гарашадаг байгаа. Тэрэ зурагуудые хараад би ходо һанадаг байгааб, может, байдаг байгаа гэжэ. Би жабар үбгэн ерээд зураад ябаа гэжэ? Зураад ябаа гэжэ һанадаг байгааб ходо. Тиигээд. А тэрэнэй хожом мүнөө хүйтэн боложо байхада тиимэ зурагууд бии болоо гэжэ хэзээ ойлгожо эхилээ? Намда хэлэһэн байгаа. Би һанадаг байгаа жабар үбгэн бэшэ гэжэ, тиигээд намда хэлээ. Юу лэ, хүйтэн болоходо өөрөө тиимэ болошодог. Тиимэ зурагууд бии болошодог гэжэ. Зэ, тиигээд энэ жабар үбгэнэй саг ерээ гэжэ хэлээ. Энэ ёлко хасууримнай баярай наадан ойртожол байна. Хүүхэдэй сэсэрлигүүд соошье юм гү даа, мүнөө һургуулияар баяр наадамууд үнгэржэл байна. Тиигээд ши мүнөө хадаа өөрөө оюутан байна ха юмши даа мүнөө. Оюутан байхадаа танай һургуулидатнай ёлко хасууриин нааданууд үнгэрдэг гү? Үнгэрдэг. За, хайшан гээд үнгэрдэг юм? Юу хэдэг һэн тэндэ? Хубсаһа хунар сэлгэдэг? Зүжэг бэлдэдэг байгааб, тиигээд дуулахаб, хатархаб, хубсаһа юумэ сэлгэхэб, ондо ондоо боложо байгаал, амитануудай хубсаһа үмсөөд, зүжэг гаргажа байдаг һэм. А мүнөө оюутан байхадаараа? А мүнөө оюутан байхадаараа. Карнавальный костюмдаа үмсэдэг? Би мүнөө... Үгы, би мүнөө шүлөө. А бэшэ суг һурадаг оюутад? Манай колледждо тиимэ мероприятинууд үнгэрдэг. Тиигээд минии харахада, басагадууд, үхибүүд гоёор хубсалаад, хабаадалсадаг, оролсодог. Тэрэ тиимэ мероприятинууд, минии харахада, гоё зүжэг юумэнүүдые табяад наададаг, хатардаг, баһа гоё, гоё. Юуб гэхэдэ, би өөрөө энэ Буряад үндэстэнэй нэгэтэ лицей-интернат түгэсхэһэн хүн, танай энэ колледжтэй бидэн ойрхон, дүтэхэн. Тиигээд бидэн 11-дэхи ангияа дүүргэтэрэл энэ карнавальный костюмнуудые бултан классаараа үмсэдэг тиимэ заншалтай байгаа һэмди. Тиигээд танай оюутад баһа ерэжэ хараха, бидэндэ багшалдаг байгаа юм даа. Практика бидэндэ гараха гэжэ хэлээл даа. Бидэншье тиихэдэ 11-дэхигээ дүүргэжэ аад, инопланетянуудшье болодог һэмди. Тиихэдэ тэрэ үеын кинондо персонажнуудай дүрэнүүдынь хаража байгаад лэ тиимэ хүнүүд болодог һэмди. Мүнөө һанаад үзэхэдэ, хэды жэл үнгэрөөд байхада, ехэ дулааханаар бүри һанагдана. Мүнөө, юуб гэхэдэ, минии үхибүүдэмни өөрөө томо болоо. Тиигээд мүнөө бү намайе тиишэнь һургуули руугаа саг руу бусааһанай би дахин дуратай бусаа тиимэ юундэ, костюмуудые гэхэ юм даа, дүрэнүүдые дуратай би үмсөөд ябаһан даа гэжэ би һананаб. Юуб гэхэдэ, би үхибүүдтээ мүнөө дандаа гээд хэлэжэл байхаш. Шэнэ жэл нэгэ дахин ерэдэг, энэ хасууриин, илангаяа һайндэр гоёор тэрэнээ шэмэглээд, гоёор хубсаһаа үмсөөд, дуратай бол тэрэ ямар хүнэй персонажнуудай костюмуудые үмсөөд, угтаабал ямар энеэбхилтэйгээр гоёор гэр бүлын баяр үнгэргэхэб гэжэ, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Но, тиигээд мүнөө энэ 2026 омнай гэшхэжэл ябана, ойртожол ябана бидэн руугаа гэжэ хэлэе. Тиигээд нютаг нугадаа хандажа даа, өөрынгөө эжы абадаа, оюутадтаа хандажа, бидэншье урдандаа открыткануудые бэшэдэг байгаабди. Тэндээ амаршалгануудые гоёор бэшээд лэ, почтодо ошоод, конверт соо адресынь хаягаа бэшээд лэ гээл ябуулдаг заншалтай байгаа гү. Тэрэ заншал баһал мүнөө сэргээгдэжэ эхилжэ байна гэжэ хэлэе. Хүн бүхэн абахадаа тиимэ открыткануудые ехэл баяртай байдаг хадаа гэжэ би һанадаг һэм. Ши хайшан гээд нютагаархидаа, гэртэхинээ амаршалха һанаатай байна гээшэбши мүнөө? Би мүнөө хайшан гэжэ амаршалхаб гэхэдэ, би бэлэгүүдые бэлсээд, өөрөө абаашажа бэлэглэхэ һанаатай байнаб. Мүнөө иимэ бэшэг бэшэжэ эхилхэ, сэргээхэдэнь би ехэ баяртай байнаб. Үнэн зүрхэнһөө бэшэхэдэнь ехэ гоё, тиимэ юумэ сэргэжэ байхань ехэ гоё. Тиимэ даа, юуб гэхэдэ, мүнөөшье хүн бүхэн телефон абаад лэ, энэ СМС гэжэ хэлэнэ даа, мессенджер гэжэ хэлэнэ. Тэрэнээгээр бэшээд лэ ябуулшана. Нэгэл сообщение гэхэ юм гү даа, хара мянган хүнүүдтэ ябуулхада болоно ха юм даа. Тиигээд, но, тиимэшье мүртөө абахада баяртай байдаг гээд, харин гараараа хүн бэшээд, өөрынгөө бүри һанаа сэдьхэлээ энэ дүрбэн мэдүүлэн соо оруулаад ябуулхада ехэл баяртай байхаар. Тиимэ. Зэ, мүнөө энэ телевизор хаража байһан харагшадтаа, нютагаархидтаа хандажал амаршалгануудаа, зүрхэ сэдьхэлэйнгээ үгэнүүдые дамжуулыш даа. Энэ ерэжэ байһан жэлдэ ходо урагшатай һанаатай, энэ хүндэ сагта муугаар һананагүй, ходо хүнтэй зугаалжа, хүхюутэй, энеэтэй ябажа байхань, жаргалтай байхань хүсэнэб. Зэ, би шамдаа баһал энэ манай дамжуулгада, шэнэ жэлэй илангаяа дамжуулгада оролсоһон хүсэлөө үгэһэндэш баяраа мэдүүлээд, ерэхэ жэлдэ энэ һургуулияа шимнай дүүргэхэш, дунда зэргын һургуулияа. Тиигээд харин саашадаа энэ мэргэжэлээ дээшэлхэхын түлөө дээдэ шатын һургуули орожол, һайн мэргэжэлтэн боложол ябыш даа гэжэ үнэн зүрхэнһөө хүсэхэ байнаб. Һайн даа. Зэ, хүндэтэ манай телевизор харагшад, иигээд энэ шэнэ жэлымнай дамжуулга түгэсхэхэ тээшээ болобо. Та бүхэндэ энэ шэнэ жэлымнай элүүр мэндэ, дүүрэн жаргалые асараг лэ даа. Бидэ танда ерэхэ жэлдэл баһал һонирхолтой хүнүүдтэй дамжуулгануудаа үнгэргэхэбди гэжэ танда хэлэхэ байнаб. Шэнэ жэлэй баярай мэндэ үшөө дахин танда хүргэе даа, хүндэтэ манай харагшад.